Дууӕ ӕнӕзунд фӕрсмӕзунд сӕгъи аргъау. Еу цӕугӕдони сӕрти арӕзт адтӕй нарӕг хед, ӕма фӕйнӕфарси ин бахизтӕнцӕ сӕгътӕ. Уӕд ранӕхстӕр ӕнцӕ еу сӕгъӕ еу фарсӕй, иннӕ ба иннӕ фарсӕй. Ӕма хедӕн ӕ бӕрӕг астӕумӕ ку бахъӕрттӕнцӕ, уӕд уоми ба над нӕбал хъӕрттӕй. Ӕма еу сӕгъӕ зӕгъуй: «Ду мӕ рауадзӕ», иннӕ сӕгъӕ зӕгъуй: «Ду ба мӕ нецӕмӕй хуӕздӕр дӕ, нӕ дӕ уадзун». Уотемӕй кӕрӕдземӕ сӕ сиутӕ саразтонцӕ ӕма тох кӕнунцӕ еуӕрдӕмӕ, иннердӕмӕ. Ма си ку нечи рауадӕй, удта сӕ дууӕ дӕр донӕн ӕ бӕрӕг астӕу исӕвзурстӕнцӕ. Ма уомӕй ци зӕгъуйнаг ан? Кӕрӕдземӕн бухсун гъӕуй, кӕрӕдземӕн над дӕттун гъӕуй. Ма уӕд уодзӕй не исони бон рӕсугъддӕр, хатир кӕнун дӕр куд фӕразӕн, кӕрӕдзей куд уарзӕн.